E don red o, mama, e don red o, e don set o, mama, e don set o, wey God, e don burst, e don happen again. Mama, papa, make una dey very, very vigilant. Make una dey check any drink or juice wey dey for sachet or can before una dey give una children. Right now, now, this small innocent pikin bin wan drink kpokio metamorphosis for inside sachet drink. Thank God say the mama observe the thing and e come see some kind metamorphosis of diaphynosis deliqui for inside. For those of una who never see the video, make una watch and see for una sef. E don happen. A child. See what a child would have drunk for this afternoon. Jesus. Something I used to see on Facebook, on social media. Look at. Look at. See o. See. I don't know what is this. I don't know what they poured inside here. Look at. Just look at o. Jesus Christ. What is going on in this country? E call one lapping like Portable. I want make you begin to share this video to save innocent children out there. I want make you share this video to every mama, every papa, anybody wey you know say e dey take care of children. This video is not just all about children. Even adults sef dey drink all this can drink or all this sachet drink. Begin to share this video. Whether you don first see am before, you never see am before, make sure say you share am. Make this video go viral to save millions or billions of innocent souls. Because right now, now the kind era wey we dey so, different different sickness metamorphosis na im people dey wake and see. And most of those sickness metamorphosis wey dey diffuse our body and our systematic so, they are basically based on wetin we dey consume and wetin we dey chop. Imagine now say this woman come give this pikin this juice, or e come allow this pikin drink this juice. Tomorrow now this pikin come fall sick. Nobody go know wetin make this pikin dey sick. And this meta diaphynosis of this liquid disequency or this atapia metamorphosis or this kpokio mentality wey dey for inside this drink so, na the drink wey dem give the pikin for school. For inside that small pikin school, thank God say im mama was there. I no even know wetin enter im mama body. Maybe na God use am. She come say make e observe this drink. As e use scissors cut am, turn the drink, shebi una see some kind of mede mede or chloroquinius meta diaphynosis meta diphyllis wey dey for inside that drink. So my brothers and my sister, make una dey very very careful. Every parents out there, make una open una eye. Anything wey be say una dey chop for body, make una make sure say una dey confirm am. Because when something don enter body, for that thing to comot, na story for the gods and na story for another day. Make we dey very very careful. Make you no do say e no concern you. Make you no talk say you no get pikin sef. Make you no talk say you no get anybody. Make you no talk say your children don grow. I dey tell you now say this thing, e can happen to even you wey be say you dey say e no concern you. E can happen to person wey be say e don grow, and e can happen to small pikin. As far as say all of us, we dey buy sachet drink, we dey buy sachet juice, we dey buy sachet drink, and we dey buy even container or even bottle drinks wey be say dem seal like this wey we no dey see inside. So anything wey be say you wan consume for inside your belle, you wan give your children make dem take, especially those one wey be say dem dey for inside can. Una know say dem still dey call so many can bottles. So make una make sure say una first turn am for something. Make una know wetin una dey consume before say una dey drink am. Make una no just carry dey drink again, because this thing, the reason why I dey talk am so, a lot of people don fall victim. Imagine say even if na you, you come sip am two times, you come notice say e no good again. Remember say e don already enter belle. Share this video to every home. Share this video to every family to save life. Before dem give their children anything wey dey for inside can or anything wey dey for inside sachet wey dem no dey see, make dem make sure say dem dey observe am, because this time around, nobody know who is senior monkey. Everybody is a suspect. Make una remember say country hard. When country hard like this, so many fake fake things go dey market. This thing might not be from the company. It might be the handwork of the imitation. It might be the handwork of people wey be say dem dey do the fake version of all these things. And this thing fit still come from the company. So nobody know. I am not here to tell you where this thing dey come from. But however the case may be, the most important thing be say, as you see this video, make you no ignore am. Make you make sure say you share this video to any group wey you dey. Many of una wey be say una children dey school, una children dey for different school, and una dey for the group wey dem add una for the school, wey dem dey call parents group. Make una make sure say una share this video to every parents group. Make una share this video to anywhere wey be say this video go fit take save life. Just dey share this video. E no matter how many times wey you share am, make sure say you share this video to take save life. Make sure say you share this video to take save innocent soul. Make sure say you share this video to take save innocent children from consuming some liquor liquor metamorphosis of wetin dem no know. Hey God, e don finally happen. This is what I call conspicuous and nonsense Instagrammer non-entity. E don burst.